จิงฮอนการเบียงลงเวสการเบียงลงละเปนdi Mahasau kedo karbi lapen kaprek inglong arat atu aphan nang litum ban kardom pila pini alam soda lapen arjen apotsi nili nang litum phan nang pachini nang koklo Royal Son Teron pumajong ronghang pumajong ha nili banatu golaghat abordar ke dai alang liphan ka pikhi pen arnisi lang lokso long sarthe ing tiarong joysin ing tiaphan ajo alang li pai khana ke dam hot bang hini amuni datum amahang chipung het chi alang liphan un an chok la theng lo la pen hala apinso amar achili darot pet le alang ni non kimareng masi kedo la pen ke atumi dik het inun ariso metric pass det pen ajo alang li celebration pen ke dam tu hot ha west karbiang longana tuta alang li phanta ko manne dum pithi lot lo la pen to we heta ako lang lok so long ajo dam si kuman ne tom phan ako pa pheri dam lo ther dam lo lai hui non nang se plan bol lo la ke nang li tum chini non la ke assam government atum si secret agent atum si la pen RSS atum la pen bongo sena atum la tum chelang pet si la ke claim lo na non election hot tribal dum phan pa pherira vote pa pipi dun log le det nang ko phan si alang li tum ke claim lo la ke bongali bihari phan ka che pe hai ya phan lok si la claim lo la pen nang li tum chini non la ke assam government agent atum la pen RSS bongo sena atum che claim lo la pot si nang li tum non ke claim nahi ke ka do be ta pheri nang ni ka pheri bang pheri nang ni ili tum ke elong ri la pen e khei kachi raja phan itum ron sige chedam itum democratic aron sige chedam chipi thi chipe jang je che chok se theng ke pin ben aron sige chedam vote ki pinangi mo in koira throk arni la so aphan chi sikra nang litum arong ta ke ton la pen ke langchar akam claim non aju sita ton de nangi la son akahin no munit tum phan kape wang long le deji la pen aju tonra riso maratum kangtang muchoratum arong ceton et nangji langchar et nangji komani prejek amuni kiwang pulo tangte arju dunda ni pilo nang komata sorlo pu mesen men in samjin men si arju dun nangji kache bohong ben kali seta aju bang eton nangji la pen yong si halatum nang ke thing nang kang be ulo te la ke allo arona long do self defense arona long do IPC along kan ke top do la posi nang litum bangle nang be lo te la ke ing be dun tami bangle nang chok lo te chok dun tami sita nang litum nep check si police long thon dam de nei police along ke thon dam hot ka go sini ponai isia bangge police afan address ra la sola ke thonam ya munit aphan amen tok dun pe mera hala thonam de nei la pen de hala a kopia lo ban police atum sohina pe pi do nei la solam nang litum claim pe me nei la serious alam la kache penang alam kali ilitum karbi ni che penang wara titi che penang nang ne lam ke ilitum ahok alam si siddha king set ben si ningye nangi apor ke benam de dia pan la so ke penang bare titi ka apor thang be dam bare titi la heno nang litum ban chuningri arong nang litum ton nang ji ajo pen anerlo ta kopia monit si bang ma nang litum lang char dun et nang ji la pen amen tok dun et nang police ason wang ji meni nitum da chut ka chini ke BJP tu Congress tum ke
पुलिस आ चोय पंग चोय पो ला पार्टी वर्कर तुम गुंडा तुम भंसी toy berarti pulis acoy pang coy potiti la posi pulis aling kali nang litum pulis tu masih ta arju dundet nai ko son ma pulis atum bolete acu ke jing tipi ne ta preg yegi la son ma pima na litum lang do nai acu ding ham bolete lage pulis ke kali lo ke tek lo lage pulis bolete acu da thi hegi la posi nang litum setala aholam lo lata halap kabojak tum da cini apa jo gunda tum da alang litum da pulis acuason cing tipen wangi mini la tanang litum lang do nang ko la si arong nang litum celang rep tu cerai rep tu pusi nang choning risi la pini nang litum apan la pa thi hek pen nang than ik lo kardong